Жұлдыздардың өмірі же, арқыз. Кайф қо. Көнде тойға шығады. Какой-то бір 20 минуттың ішінде 3000 доллар істеп кетеді олар. Білесің бе оны? Біз ше, біз. Сол 3000 долларды істеу үшін целый бір күн еще ұйықтамай жұмыс істеуіміз керек. Солар сияқты бізде бір тойға шықсақ қой, рахат. Қой, жи, не алмақ үшін тойға шығып? Беташарға ақша тастап кетпеген нарушительдерді ұстайсың ба, или анау тостқа регулировка жасап тұрасың ба? Оған. Енді анау 2 сағат тост айтып тұратын апаларды сәл жылдамдатасың. Болмаса, или анау алыстан келген құдаларға сөз бересің. Ұмыт кетпей. А то сөз болады. Алақаным қышып жатыр. Ақша түсейін деп жатыр негізі маған. Жақсы ғой. Не істеп жатсың? Мен де қасыңшы. Сен өйтіп біреудің алақанына қарап отыра бермей, бар тойға шық одан да. Сенші. Мен жұмысқа шығам. Жұлдыз. Анау, микрофоның бере тұр. Біз жұмыс істеп қайтайық. Сосын айтасың ғой. Ассаламу алейкум. Уағалейкум салам. Аға лейтенант, Қарымбай, құжаттарыңыз бар ма? Тойға асығып бара жатыр едім. Жібере салыңызшы. Тойға кешігіп бармайсыз ба? Қазақ емессіз ба? Мен басқа жұмыспен бара жатыр едім. Не жұмыспен бара жатырсыз? Лейтенант, асығыс едім, жібере салыңызшы. Қайдағы лейтенант? Погонға қара, жұлдызды сана. Старший лейтенант. Онда маған протокол толтырыңызшы, мен асығыс кете берейін. Протокол дейсіз ба? Тезірек. Мүмкін басқаша келісеміз? Басқаша болған жоқ. Қалай басқаша? Басқа жолымен, да? Басқа да жол бар ма? Енді білесіз, түсініп тұрсыз ба? Басқа жол да басқа жол. Ол. Басқа жол. Протоколдың басқа қандай жол? Қарымбас, не болып қалды? Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Абай беге. Қалыңыз қалай? Шүкір, жақсы. Өздерің қалайсыз? Жақсы, жақсы. Сізбен естелікке фото түсіп алса бола ма? Түсейік. Мен тойға асығып бара жатырмын. Менде сотка жоқ еді. Сізде телефон бар ма? Сіздікіне түсіп салайықшы. Жарайды, түсе сала, кел. Бәрекелді. Асып тұрсаңыз аға. Жұмыстарыңыз қалай? Мен тойға асығып бара жатыр едім. Асып тұрсаңыз жүре беріңіз аға. Кешіріңіз. Рахмет сіздерге. Сізге де. Жарайды, жақсы. Рахмет. Жүрін. Абай беге ол? Құр жүре бар. Жүр. Не ағы жүрін? Не істедің сен? Бір кім болмағанда 10 МРП істейтін еді қой жаңа. Сол ұят емес пе сол кісіні оштрафовать еткен? Абай беге деген кісі ғой. Танымал кісі. Танымал адам танымай жынды болып дейсің ба мен? Танып тұрмын оның Абай беге екенін басынан білген мен. Сен білетінді мен білмедім. Енді білмесең тыныш отырмайсың ба? Бүкіл планды бұздың ғой. Не мәз болып отырсың? Абай беге, жаңа түскен фотомыз бар ғой, инстаграмға жіберіпті. Жақсы болып тұрсың, енді соны барып көрсетіп, әбет алып шығар, ақмақ. Көре алмай отырсың сен?